Аиҳабыра реилазаара аилатәара аартуа аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит, излацәажәаратә иҟаз азҵаарақәа ҩба, аилахәыра Аԥсны Оил Очамчыреи Тҟәарчали Галеи рраионқәа рыҟни, Амшын Еиқәа иахьаҵанакуеи аԥшаарақәа рымҩаԥгареи, арацәа аӡритә маҭәашьарқәа рыҵхреи. Зҭакԥхықәра ҳәа ақәҵо аилахәыра Шельф Гәдоуҭа араион Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа арацәа аӡритә маҭәашьарқәа рыҵхреи рзы уаанӡа аиҳабыра ирыдыркылахьаз ақәҵарақәа аԥсахрақәа рылагаларазы ақәҵарақәа рпроектқәа ишрыхәамԥшуа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иажәалагала инақәыршәаны, аминистрра аусушьазы аԥҟара аԥсахрақәа алагалан. Аиҳабыра реилатәараҿы иақәшаҳаҭхеит Аԥсны аспорт азы аҳәынҭқарратә еилаки Венесуела аспорт азы аминистрреи русеицуразы аицәажәарақәа рымҩаԥгара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар абџьари аџьаԥҳани рыҭира азин ҟазҵо аԥҟара апроект ашьақәырӷәӷәаразы аиҳабыра ирыдигалеит. Уи ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит. Убри аан Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, ари аус знапы алазкырц зҭаху зегьы еицырзеиԥшу аҭагылазаашьа шырзаԥҵатәу. Иҟамлароуп аӡәы азин иманы, егьи азин имамкәа. Дмитри Дбар иҳәеит, ари аус знапы алазкырц зҭаху ралԥшааразы ишаԥҵахо акомиссиа. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит аспорттәи ауааԥсыра иныҟәыргои абџьарқәа раахәаразы аԥҟарақәа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иажәалагала инақәыршәаны, аԥсабаратә ҭыԥқәа рыхьӡқәа рзы аҳәынҭқарра аҟнытә аҭакԥхықәра зыдҵо аусбарҭа аԥҵахоит. Афонтәи ацитрустә ҳәынҭқарратә нхамҩа Ԥсырӡха амазара Гәдоуҭа араион амуниципалтә хатә мал ашҟа аиагара иақәшаҳаҭхеит аиҳабыра. Гагра араион Бзыԥҭа ақыҭан иҟоу аихабетонтә наплакы акомплекс амазара азы аиҳабыра уаанӡа ирыдыркылахьаз ақәҵара амч амам ҳәа азырыԥхьаӡеит, иара аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны ргылара анапаҵаҟахьы ҩаԥхьа ииаганы. Убри аан Александр Анқәаб иҳәеит, ари анаплакы афымца лашаразы 33 миллион мааҭ ауал шақәу. Аилатәараҿы агәыҳалалратә цхыраара ҳасабала Аԥсныҟа иаарго аалыҵ аихшаразы акомиссиа аԥырҵеит. Аиҳабыра ишьақәдмырӷәӷәеит 2021 шықәсазы абнатә фонди абна аиҭашьақәыргылареи рзы ақәҵара апроект. Аԥыза-министр иҳәеит ари азҵаара мчыбжьык аҩныҵҟа аус шадулатәу. Александр Анқәаб ари аус лнапы ианиҵеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аминистрцәа реилатәараҿы ирыдыркылоз ақәҵара инақәыршәаны, аиҳабыра ррезервтә фонд аҟнытә аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәаратә рыкәашаратә ансамбль иамоу ахыбра аиҭашьақәыргылара иазоужьхоит 5 миллион мааҭ инарыцны. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.